Onorá hoói faro, Mog koum adde Mogor midiya ókkole endilla bar bar, bar bar, bar bar Rohingya koumor hátiyar dóre ókkolor namoré estemal gorí dhoilla bodhoilla nokoli midiya hóbora hóbori ókkol banaiyóre fura duniyar muúntu Rohingya koumor nam hóraf goríbolla kucíc gorér. Ítara ARSAr nam hóraf goríbolla, ARSAr, ARAr nam hóraf goríbolla no. Fura duniyar muúntu Rohingya koumor ziyán imej asé dé asé, yían hóraf goríbolla kucíc gorédde. Endilla ódode zibá niki uggúa Rohingyar namor uggúa Ashumu naki Onchomu hoiyóre, te dalailla ítar uggúa midiya asé dé uwá, The Arakan Express News hoiyóre. Íbar mazé hodún kessú dalali goijjé dé dahá zar Mogor wafadari, zeddún zulum Moge Rohingyar uore goijjé dé asé, zulum íinoré dé Moge goijjé dé yían dé nohó, íinoré fakkárai fíraiyóre Rohingya koumor ziín hátiyar dóroiya ARSA hoi tonzim asé dé asé, ítarar uzuore tulí diyóre fura Rohingya koumor nam hóraf goríbolla kucíc gorédde dahá zar. Hás gorí ítar midiya mazé bicí lamba goríyóre leikké dé asé, íte zendilla gorí hoiyé endilla gorí honó añáttu huá noforér. Yar baade yíantu hokkán hotá onorá buzíbolla bóliyoré onoráre aññí uottú uottú goríyoré hoóir. Buijjó né? Íte hoiyé dé, ítar midiya mazé lekíyoré hoiyé dé bóle, endilla dezén háñsa-háñsi Rohingya ókkole endilla síra goríyoré ítar zibá niki The Arakan Express News asé dé asé, íbar mazé riport zanaiyé dé bóle, ziín niki militeri accíl yar age uwá, militeri kaunsilor lói miliyóre, endilla 2024or Februarittú dóra dóriyoré, hóde Me macór endilla foóila cátta foijjonto becá-becí zurum ókkol goijjé bóli. Mani ARSA ye goijjé yían hoódde, militeri lói miliyóre bóli. Ítare endilla becá-becí endilla Rohingya ókkole hóbor zanaiyé en hoiyóre yín, mani íte nam geram só en hoiyóre ítare riport zanaiyé en hoiyóre íte hoiyé. Buijjó né? Yar baade e thaimor mazé aró uinor babute hoiyé uwá, ziín niki intanet bondó gorí, mobailor lain tain dhoilla bodhoilla bondó gorí di baade maincé honó hóbora hóbori no fán, endilla dhoilla bodhoilla hodún hálot no goré niya. E thaimor mazé ín tin óile kessú lamba kaháni itihas ókkol leikké dé asé uwá. Buijjó niya? Toi ze thaimor mazé Rohingya ókkol Bangladecót ikká ikká dáil goi dé asé ín tinor babute eriya. Toi yar baade ziín niki militeri ókkolor torfóttu Februarittú dóra dóriyoré ARSA re, ARSU re, ARA re, buijjó né? Eri diya sáñte endilla, eri diya goríyoré endilla Arkanor mazé ítara ziín niki hórkot ókkol goijjé dé asé, mani ín goríbolla, mani di, eri di raikké, mani militerir torfóttu taráre saport goijjé, mani ARSA adde Rohingyar hátiyar dóroiya ziín asé, ítara mili zuliyoré goijjé en hoiyóre, íte sirif ARSAr nam no lo, uottú ARSAr nam loileyó, tolottú ARSU adde ARA uddú milai diyé, buijjó né? Yar baade aró tolottú leikké dé, Busidongor mazé bóle endilla Borma thiañ biliyon biliyon thiañ ókkol endilla bisa kina goré dé ziín bisnesmen ókkol asé dé asé, ítarattú mani tuillé ARSAr torfóttu hoódde eriya mani, ARSA ye loiyé dé bóli hoódde ítar midiyar mazé ya. Buijjó né? Yar baade aró dhoilla bodhoilla mani ki nohó Rohingya ókkol fara fara zaiyóre maincóre dhómki diyé, en goijjé, un goijjé, thiañ foicá cúna candi haijjé hoiyóre dhoilla bodhoilla. Yar baade ARSAr zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáf asé, íbar uddúa dóriyoré ek lomborottú dóra dóri 17 wá háñsa háñse ARSAr kamandar ókkolor nam ogeira, nam só hon farar hoçiyar dhoilla bodhoilla, baade militeri lói milai milaiyóre endilla gorí lekí tuillé dé dahá zar ítar midiyar mazé. Buijjó niya? Toi yar baade mani ki nohó, ziín niki Mog bagi ókkole Rohingyar fara fara zaiyóre Rohingya koumottú thiañ foicá haijjé, buijjó né? Rohingya koumoré dhómki diyé, marfit goijjé, dhoilla bodhoilla ziín niki goijjé dé asé, ín mani ki nohó, yar baade aró endilla dhoilla bodhoilla ziín niki dórmo ókkolor dormiyanor mazé, afosor mazé ziín niki hodún tension golai diyé dé asé Mog bagi ókkole. Ín bekkún ki goijjé ya, Mog bagiye ziín zulum goijjé dé asé, ín ARSAr uore tulí diyé. Buijjó né, ítattú, ítar midiyar mazé huá hoittó dé, Mog bagi ókkole goijjé dé ína. Ki goijjé ya, ín ARSAr ikká fargarai ferai diyé. Yar baade aró ki lekílo, Rohingya koumor bóle beca beci endilla politician ókkol yáto organization ókkol ziín niki asé dé asé, ítara hóde inkar goijjé hóde, ziín niki ARSA dhoilla bodhoilla asé dé asé, yáni ítara Rohingya loi represent no goré, mani ARSA Rohingya represent no goré, yáni ARSA yáto Rohingya koumor oinno hátiyar dóri ókkol ziín niki asé, ítara nizor faida lá, dhoilla bodhoilla lá gorédde, en hoiyóre mani ki nohó, Rohingyar ziín niki organization ókkol asé duniyar dece bidece Rohingya biyari gorédde, ítarar torfóttu hoiyé hoiyóre lekér. Asolor mazé zibá niki Onchomu na Ashumu hoiyóre Mog Bormar laf huá asós, torá hoitó somodde, fura Rohingya koumor bútore cótkara 80-90% Rohingya koume, ítara zetará nizoré nize Rohingya koumor lidar activist mane dé asé, ítararé no mane dé hoó faros né? Ítararé no dógone dé hoó faros né? Ítarar ekkán social mediar mazé foto, awaz tulí saá sai, honó uggúa WhatsApp group or mazé. Buijjó niya? Maincé e duror mazé, leṭṭingor gator mazé adde, nala mazé théng golai di di tarare uñre de, hondila mozar mozar keñsa keñsa hotá hoi faron né? Hé, ín hoi no faros? Toi asól mazé Rohingya koume represent, Rohingya koume mane de háre, no mane de háre, Rohingya koum bekkún hoi fare, Rohingya koume ki ARSA re mane, yá to Rohingya koume na ki dece bidece Rohingya biyari gore de itarar mane, Rohingya koume hoi fare, añára dekí de social media zoriya, ín tottú huá no foribo ín. Buijjó niya? Yar baade ita aró ki ki hoiye hoddé hoile, zin niki itara hátiyar dóre ókkol, dhoilla bodhoilla ókkol asé de asé, itara mani yaba biyari, dabai biyari gore bole, baade endilla Rohingya community ókkolore mani koumore mare bole, dhoilla bodhoilla, ikka uikka aza haza. Yar baade endilla mastor Mohibullah sáfore maijje duwa, ínore firaiyore ARSA r ikka tuli diye dehá zar. Te honókkan giya sóra, mani sabut sóra, proof sóra, buijjó né? Te lekin hóbor yiánore tuli baade, zin niki Rohingya koumor lekáfora gorí zano de bái, en ókkol asé de asé, itarar reaction ziba asé iba dekílam de, bekkúne dóriyore itare uñredde, itar hóbor iba tolottú zaiyore bekkúne, mani nokoli hóbor, endila hóbor, ondila hóbor, mani Rohingya zattu ziyán aiyé de asé yián, bekkúne yiánore muzammot gorér, inkar gorér, yáni Mog Bormaiye zendila Rohingya koumor hátiyar dóre yar nam loiyore fura duniyar muúntu 40 lak Rohingya koumor nam hóraf goríbolla kucíc gorér, itiye húb húb barabor itar media mazé endila tuli tuliyore Rohingya koumor nam hóraf goríbolla kucíc gorér de, buijjó né? Ar hotá yiáno buzá foribó de, Rohingya koumor hátiyar dóre yá ziba asé dike asé, ibar torfóttu zin niki hóbora hóbori nela de asé, itarar torfóttu e motafe zani faijjí de, itara honó kiyar no goré, tuáñra zeén hoiba hogói duniyar muúntu, itarar nam zendila hóraf goríbolla kucíc goríba gorógoi, itara ín mani hoódua, I don't care hoódua, endila mamala itarar gua. Buijjó né? Ín honó no mane ín tuáñrar ín. Buijjó niya? Maincé hoódua, bon ebot border fañçar ceçiyo no fúno hoóde, hás goríyore ekkán yián boson bái, enol aib no goijjó. Ramzan Córif or ruza loi fua forer. Te hotá óilde endila tuáñra bon ókkole bot baçai faribá de, bot baçat táki faribá de. Buijjó né? Ítara e honó no fúne tuáñrar. Kiyólla? Ítara Allar modot saá de, Allar rahámot saá de, ítara duniyar modot, duniyar loiyóre gom bonibolla no saá. Buijjó né? Ítara zodi duniyar nam saito bóli, duniyar wah wah saito bóli, duniyattú gom lage de endilla gorí óre tarattú gora foitto de. Te ítara Allaye hoiyé de motafe Allattú gom lage de ham gorédde tolla bóli óre, tuáñra ziín niki duniyar dece bidece dalal ókkol, tabbi ókkol asó de asó, te ítara mani duniyar muúntu gom bonibolla bóli óre kucíc goró, zendilla goríba gorógoi. Buijjó niya? Te ín aññí hoóidde no, Rohingya koum adde, tarár torfóttu hoóidde, aññí tuáñrare hoóidde. Te aziya aññí hotá yiánolla bóli óre hoóidde, tuáñra ARSAr nam diyóre añára 40 lak Rohingya koumor nam háraf goríbolla kucíc gorór. Buijjó né? Tuáñra de honó ARSAre kessú gorí no faror, buijjó né? Lekin ARSAr nam diyóre zendilla niki Mog Bormaye, especially Moge, Mogor midiyaye Rohingyar nam háraf goríbolla kucíc gorédde asé, húbahú tuiyó uggúa nizore nize Rohingya hoiyóre, Rohingyalla ham gorór hoiyóre, Rohingyalla kessú no gorór. Ze zulum ókkol, ze dhoilla boroilla, mani crime ókkol, mani jurum ókkol goijjé de asé, Moge goijjé de asé, íinoré firaiyóre Rohingya koumor ikká gorí diyós. Aziya Rohingya koume bicí deri foijjonto Rohingya koumor uore zeto kisimor jurum ókkol Mog bagi ókkol goijjé de asé, marfit goijjé, dórafara goijjé, dóri loi giyé, thiañ foicá gunari loiyé, Rohingya koume fottí ekkán hóbor social media mazé hoiyé de asé, buijjó né? Lekin ARSAye endilla goijjé, ondilla goijjé hoiyé de Arkanor mazé maincóre marfit goijjé de, maincóttu billion billion thiañ loi hoiyé de endilla añára no fúni. Bolke 2016 mazé, sorry, 2024 mazé fúnilam, ARSA torfóttu Mongdu mazé ziín niki hodún uwa, endilla Mongdu town mazé Mog bagi ókkole hámla gorí baade beca beci Rohingya ókkolore doijjar hañsar mazé mari felail de. Thaim íbar mazé ARSA torfóttu maincóttu thiañ foicá dahati goijjíl, ekká ekká goijjíl hoiyére Rohingya koume nize baze hoiyé de asé, fottí uggúa Rohingya koume. Buijjó niya? Te ín aññí hoóidde no, Mogor media mazé hoóidde Rohingya ókkole hoiyé de asé. Lekin ARSAye goijjé hoóde endilla añára aziya foijjonto, aijjó foijjonto no fúni. Buijjó né? Social media mazé ehóno thaim mazé hár uggúa Rohingya ókkolottu social media asé. Buijjó né? Rohingya koumor bútore gom maincóttu no asé, hóraf maincóttu no asé. ARSAye goijjé de endilla no gom maincé tuillé de fúinni, no hóraf maincé tuillé de fúinni. Te no goré de eçé kiyólla goríbo, mani kiyólla tulíbo. Lekin Moge goijjé de yián bicí fúinni añára. Lekin aziya tui Mog Bormar dalal, tabbe laf uwa zibá asós, buijjó né? Moge no goré, Rohingyar ikká tuli diyós uwa tui. ARSAr nam diyóre fura Rohingyar nam hóraf goríbolla kucíc gorór. Moge ziyán sar tuiyó yián gorór deri. Háir, tui Mog Bormar loi mili miliyóre ki gorí faros saás na? Buijjó né? Tui Mog Bormar loi mili miliyóre zeto kucíc goríbi gor, Rohingya koumor nam hóraf gorí no faribí, Allah zodi gom goittó saá de hoilé. Buijjó né? Te háir, Allah hefazot gorouk Rohingya koumore. Assalamu alaikum.